Jah, me räägime teile natukene veel Ford Rangerist ja seda sellel põhjusel, et kui ma eelmine kord Rangeriga sõitsin, siis oli see kaheukseline versioon, milles oli kaks kohta ka, mis hirmsasti soomlastele meeldib, aga kuna me oleme Eestis, siis eestlased millegi pärast nende kahekohalistega eriti hakkama ei taha saada ja tegelikult on arusaadav ka, sest selle praktika ongi ainult sellise tööautona, aga kui autosse panna juurde juba rohkem istmeid, siis on see nii öelda igapäeva kasutatav auto ja sellepärast see meile eestlastele meeldibki. Teine asi on see, et kui ma eelmine kord Rangeriga sõitsin, siis oli toona minu käsutuses manuaalkastiga variant ja pean tunnistama, et ega ta nüüd mingit üleliia head muljet mulle ei jätnud, sest sidur käis hästi raskesti ja käigud olid nii palju lühikesed, et siin linnavahel sõitmine oli tõsine töötegemine ja selline siblimine. Nii siis, see on Rangeri nii-öelda parem variant, ehk siis siin on neli ust. Ja see on automaatvariant, aga väljast näeb ta välja natukene eriline sellepärast, et ta on Wildtracki versioon, mis siis tähendab kõige paremat varustusaastet ja Wildtracki tunneb ära selle järgi, et tal on sellised tumedamate värvidetailid siin kere küljes, nii siin ees iluvõrel, stange küljes, kui ka siis need peeglikatted ja kõik sellised nii öelda välja ulatavad ja silmapaistvad osad, mis siin on. Ja ma pean tunnistama, et see sellise metalliku rantsi versiooniga koos mõjub see Wildtracki versioon veel kõige ägedamalt. See eelmine versioon, mida me teile näitasime, oli oma klassi kõige suurema kastiruumiga. Tänu sellele double cabile on see kastiruum nüüd küll selle auto puhul natukene kahanenud, aga sellegi poolest on seda järgi jäänud 1,21 kuubmeetrit ja see nii-öelda koobaste vahe on selle auto puhul ka kõige laiem, nii et sellega peaks andma ära viia igasuguseid asju ja ma usun, et ruumi taha siin küll midagi pidama ei jää. Noh, nelja aukselise ja viiekohalise auto eelis on loomulikult see, et siia saab panna sisse inimesi ja siia on ise ka tahaistmedele võimalikult lihtne ronida. Nagu näha, siin tegelikult ruumi sees on, iste on minu järgi paika pandud ja mul mahuvad põlved siin igal pool liikuma. Lapsed olid küll turvatoolidega siin taga ja nagu näha, siis on siin natukene nende jalad vastu istmeid käinud, aga noh, selle vastu ei saagi midagi muud teha, kui nad ühe korra suureks kasvavad ja hakkavad ilma turvatoolita istuma. Muus osas on aga siin igati mõnus, sellatugi on siuke hea kõrge ja toetab päris hästi, et ülutaval kombel nende kastikatel kipub see tagumine iste tavaliselt olema natukene võibolla selline ebamugavam, et kogu rõhk on läinud siis sõite ja kaassõite jaoks, aga siin sellist tunnet küll ei teki nagu mingi võõrkeha oleks siin tagaistne peal. Sisust me oleme teile juba rääkinud ja ega siin midagi muud rohkem rääkida ei olegi kui ainult seda, et siin keskkonsoolis on nüüd tänu sellele, et see automaat käigukasti käigukang võtab lihtsalt nii palju vähem ruumi, on tehtud see avaus siia suuremaks, aga siin sees tõenäoliselt ikka midagi hoida ei anna sellepärast, et see on nii madalate servade ja libeda põhjaga, et siit kargavad kõik asjad välja. Ja see nupp, mis neliveo skeemi laseb ümber lülitada, siis on toodud selle koha pealt siia. Kihtasi on see, et kui panna sisse tagurduskäik, siis tagurduskaamera pilt ei teki mitte selle display peale, vaid tekib siia ülesse. Ja see on veel omakorda nii ägedalt pandud, et siin on näha ka kärukonks, et nendele, kellele ei meeldi käru juurde näiteks tagurdada peeglite abil, saavad täpselt selle konksu järgi endale siis sihtida, et see käru järgi panemine võimalikult lihtsaks teha. Rangeri hinnad hakkavad pihta 23 300 ja kui võtta endale see neljaukseline viiekohaline double cabi versioon, siis see hakkab pihta 25 000 ja kui veel tahta Wildtracki versiooni, siis see hakkab pihta 30 000. Rangeri on selles mõttes huvitav kastikas ka, et see on esimene nii-öelda pickup auto, mis on saanud Euro NCAPi testis kõik 5 tärni ja see läbi hinnatud siis väga turvaliseks ja seda turvalisust isenesest on siin sees tunda, sest siin on selline hästi tummine olla ja ta on, võiks öelda, isegi väga hästi juhitav, aga selle juhitavusega on see, et sõitsin reedel Saaremaale ja tegelikult oli natukene aega ja otsustasin ära sõita ühe tee, mida ma varem sõitnud pole, et see on üks 5 kilometrit enne ristit sealt
Ellamaa kandist keerab üks tee ära vasakule ja näitab Koluvere peale 20 kilometrit, et see on selline 20 kilometrit kruusateed ja läheb läbi Maidla. Väljas oli selline -1, -2 kraadi ja see kruusatee oli natukene jääs. Et kui ma sõitsin mööda seda väga käänulist kruusateed mööda ainult tagaveolisena, siis kippus ta kurvides natukene ujuma minema, mitte ujuma, aga kuna kastis mingit koormat ei olnud ja tagumine ots oli nii palju kerge, siis igakord kui natuke kaasi antsid, siis läks külg libisema. Ja kui see, kui ma lülitsin auto ümber neliveo peale, siis see probleem kadus ära ja tuli see selline juhitavus tagasi ja selline enesekindlus tagasi. Et kui oled selline äge driftikunn, siis see on kindlasti väga mõnus asi, aga oma igapäeva sõitmisi sellisel kõveral ja tundmatul teel ajades on tõenäoliselt see neliveo süsteem väga hästi või töötab väga hästi. Muus osas aga see neliveo vahetamine on iseenesest väga lihtne, et kui tunnete, et hakkab käest ära minema või noh, näete, et olukord läheb selliseks, kus teile nelivedu vaja keerata lihtsalt sõidu ajal plõks sisse ja niisama lihtne see ongi. Rangerile on saada kolme sorti mootorit või õigemini siis küll kahte mootorit, aga kolme eri võimsusega. Siin on 2,2 diisel ja siis 3,2 diisel ja võimsused on siis 125, 150 ja 200 hobujõudu. See konkreetne isend on 200 hobujõuline ja automaatkastiga ja see koostus isenesest töötab nii hästi, et kui teile on vaja mööda sõita, vajutate lihtsalt natukene rohkem kaasi ja kui väljas väga libe ei ole, siis ei lähe külg ka ette ja saate kõikidest ilusasti ja turvaliselt mööda sõita. Küll pean tunnistama, et selles autos on natukene tänu sellele võimsusele ja tagaveole natukene sellist fun elementi, et ta ajab natukene selliseid vigureid tegema ja hoiab siin kogu aeg rõõmsana. Ja mis kütusekulusse puutub, siis keskmis saab mõõtma hakata alates 7,6 liitrist 100 ja sellele autole olen ma suudnud siin linna- ja maantesõidu ka ette sõita keskmiseks praegu 9,4, nii et tegelikult ei ole hullu midagi. Ja lõpetuseks pean ütlema seda, et see kõik, mis mind selle nii-öelda väikese Rangeri juures häiris, nii see manuaalkast kui ka see liiga väike kabiin, kuhu ma ei saanud lapsi sisse panna sellepärast, et seal oli ainult kaks istet. Need probleemid on selle auto puhul kõik jäänud tahaplaanile. See on mõnus auto, millega sõita. Ta on väga kõrge ja ta ka kannatab sõita tee pealt täiesti rahuliku südamega ka kuskile muda sisse või kuskile maastiku peale urgitsema. Tänu sellele kangele tagatifrile on ta maastikul ka üllatavalt suuteline ja kui juhtubki jääma natukene jõudu väheks, siis on alati võimalus kasutada seda aeglusti funksiooni. Muus osas aga mahtusid kõik inimesed siia ilusasti sisse ära ja tegelikult kui sinna kastile mingisugune kaas ka veel peale leiutada, siis saab kõik vajalikud kompsud ja asjad ka kaasa võtta, nii et kasutusala piirab ainult teie kujutlusvõime.